အားလုံးမင်္ဂလာပါကျွန်တော်အခုရှင်းပြမယ့်အပိုင်းကတော့ Fundamental Engineering Knowledge chapter 2ဖြစ်တဲ့ Psychrometric အကြောင်းပါဒီမှာကျွန်တော် drawing တွေရှိမယ် Humidity ရှိမယ် Atmospheric Pressure ရှိမယ် drawing ဆိုရှင်ဒီမှာ Nitrogen Oxygen other gases ပေါ့ခြားတော့အပြင် 70% for nitrogen 20% for oxygen 1% for other gases ပေါ့ carbon dioxide တွေပေါ့နော် Humid air ပေါ့ Humid air မှာဆိုရင်ကျွန်တော်ပါတယ် dry and water paper ဆိုရင်တော့မျိုးထပ်ပါအောင် NaOH 99% ရှိမယ်ဒီ dry အနေနဲ့ဆိုရှင်ဒီ dry ဆိုတော့ကကျွန်တော်တို့ nitrogen နဲ့ oxygen ရခိုင်တော့ပေါအောင်တာကိုပြန်ပြီးဆိုလိုတာပါ water paper ကျတော့ကျွန်တော်ပါတယ် 1.2% ပဲပေါအောင်မယ် Atmospheric pressure ဒီမှာကျွန်တော်range of sea level ဆိုရင်395 to 1 kPa ရှိမယ်။ပြန်ကြည့်မယ်နေရာလေဘယ်လောက်မြင့်မှာဘယ်လောက်ရှိမလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒါကိုပြောတာပါ standard atmospheric pressure ကျွန်တော်ပါတယ် 101.325 kPa ရှိပါတယ်။ဒါကကျွန်တော်တို့ normally ကျွန်တော်ထားသနာပြီဒီဆို standard atmospheric pressure or standard barometric pressure လည်းမထားသလိုစဉ်းစားကြပါဦး။ Psychrometric chart and terms မှာကျွန်တော်ကြည့်ရမှာ Psychrometric terms တွေသိရမယ်နော်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ saturated line ကိုခေါ်တယ်ကျွန်တော် 100% iodine ရှိမယ်ဒီ curve လေးပေါ့ပြီးကျွန်တော်ပါတယ်သူရဲ့အပြိုင် related humidity line ရှိပါမယ်ပြီးကျွန်တော်ပါတယ် horizontal line ရှိမယ်ဒီမှာဆိုကျွန်တော်ပါတယ်သူကျွန်တော်တို့ကြည့်လို့ရမယ် dry map ရှိမယ်ဒီ border line မှာဆိုကျွန်တော်ပါတယ်သူရဲ့ absolute humidity line ရှိမယ်ဒီကျွန်တော်တို့သူရဲ့ဒီ point လေးကိုကြည့်လို့ရမယ် line ပေါ့နောက်ခုသူကျွန်တော်တို့ပါတယ်ဆိုတော့ dew point ရှိပါမယ်ဒီ 100% iodine ကိုခေါ် saturation line ကိုဖြတ်ပြီးတော့သွားတဲ့အဲ့ဒီ dew point ကိုခေါ်ပါတယ် dew point ကျွန်တော်တို့ပါတယ် particularly ကျွန်တော်လာပြီးကြည့်လို့ရမယ် horizontally ဒီဘက်ချက်မှာလာပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဘက် border line မှာထပ်ကြည့်လို့ရမယ်ပြီးကျွန်တော်ပါတယ်အဲ့လိုကြည့်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်ပါတယ်ဒီ point သိရမယ်ဟော geometry သိပြီးရင်ကျွန်တော် relative humidity အဲ့ဒီခုကျွန်တော်သိပြီးတော့ကျွန်တော်ပါတယ်ဒီမှာကျွန်တော်တို့ဒီ Psychrometric chart မှာကျွန်တော် plot လာချတဲ့အခါမှာသူကျွန်တော်တို့ correlation တစ်ခုကျွန်တော်ရပါတယ်အဲ့ဒီ correlation ကျွန်တော်လိုက်ပြီးကျွန်တော်ပါတယ်ဒီမှာကျွန်တော်တို့နော် dew point တွေ relative humidity ခုနကပြောတယ် relative humidity တွေပြီးကျွန်တော်ပါတယ်absolute humidity တွေကိုကျွန်တော်ဖတ်လို့ရပါတယ်အဲ့လိုပဲကျွန်တော်တို့သူရဲ့ enthalpy တန်ဖိုးကျွန်တော်ရှင်းမှာချက်ပြောင်းရှင်းလာတယ်လို့ပဲသူရဲ့ဒီ section တစ်ခုရဲ့ paper ဖြစ်သူရဲ့ absolute condition မှာရှိတဲ့နော် heat content ဘယ်ပေါင်လဲဆိုတော့ကိုကြည့်လို့ရပါတယ်ဒါပါ total heat content ပေါ့အဲ့လိုပဲသူရဲ့အပြိုင်မှာကျွန်တော်ပါရှိမယ်အပြိုင်ဒီဘက်မှာ orbit temperature ရှိတယ်ဒီဘယ်လောက် rapid ပါရဲ့ temperature ဘယ်လောက်ရှိတယ်ဒီတော့ကတော့ကျွန်တော်ပါလဲ drawing ရဲ့ temperature ဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုတော့ပြတာပါဒီ temperature ကြီးဒီကျွန်တော် 100% iodine နဲ့ခေါ်တဲ့ saturation line ဖြစ်တဲ့အခါမှာဆိုဒီ dew point နဲ့တော်တော်ရှိပါတယ်ဒီ dew point အနေမှာဒီ dew point ဆိုရင်ကျွန်တော်ပါလဲ temperature 3တော့တူပါတယ် dew point ရဲ့ဒီ dry temperature ရဲ့ orbit temperature နဲ့ဒီမှာဆိုရင်ဒါတူပါပါတယ်ဒါပါဆိုတော့ saturation state ဖြစ်တဲ့ဒီ water vapor နေပြီးတော့ water liquid ကိုပြောင်းသွားတဲ့အနေအခြေအနေဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့တော့တူပါတော့ဒါတော့ဒီထားပေးရမှာပဲကျွန်တော်ရဲ့ထုတ်လာတဲ့စာအုပ်လေးမှာဆိုရင်တော့ဒါကိုအသေးအချာရှင်းထားတာရှိပါတယ် Psychrometric Parameters တွေမှာကျွန်တော်ပါရရှိမယ် temperature dB လို့ခေါ်တယ်သူအတူကောင်းပါတော့သူပါရဆိုတော့ temperature drivers detected by a thermometer နော်တောင်နဲ့ time နဲ့သူပါရဆိုတော့သူရဲ့ dry ရဲ့ temperature ကိုဆိုတော့ပါနော် orbit temperature ကျတော့ကျွန်တော်ပါလဲ WB နဲ့ပြရတယ်သူရဲ့ short form တော့ပါ temperature on the water vapor or liquid detected by thermometer ဒီ water vapor ရဲ့ temperature နဲ့ liquid temperature ဆိုတော့ပါသူကျွန်တော်ပါလဲ protein ဆိုရင်သူဒီ red water source weak rapidly moving air လေထဲမှာသူပါမှုရင်းပြီးတော့သူပါလဲဒီ soap rate ပေါ့နော်ဒီ force တွေ away တွေနဲ့သူပါပတ်ပြီးတယ်လို့ပါလဲဒီလေထဲမှာမှုရင်းနေအောင်သူ water vapor ဘယ်လောက်ပေါအောင်လဲဆိုတော့ကိုကျွန်တော်တို့ကြည့်လို့ရပါတယ်
Jupiter temperature TP. So temperature is the water vapor in the air starts to condense. The 100% orange line or saturation line water vapor is condensation to the point. Jupiter humidity ratio temperature the water vapor content at related air conditioning. The general flow the point no channel demonstration. No, tell you about the humidity below ship. The water on so gram or moisture per kilogram dry. 1 kilogram dry block gram moisture block on it. No, humidification block ship, the humidification block ship. The water the zero humidity line important humidification. What paper level 2 only. The humidity outside the paper level 0 only. The Malabe, the line divided to the temperature line. Division paper change the temperature the name only. The temperature machine temperature only. We generally humidity orange. Are you a general period temperature Kuma? So, to 100% saturation line block the water vapor, block power. The one the achieve water pressure in the air to saturation pressure of pure water at given temperature. The saturation line machine water pressure on it. The later machine water vapor pressure, partial pressure, who ratio was slow down to a general percent in the I want a specific bottle. Bushi. Bottle air per unit weight or dry. Natural kilogram. 1 kilogram time block. One paper. Rubber. With a chip. Block specific enthalpy H2O. Heat content of air or substance by unit weight. 1 unit weight. No? 1 kilogram time block kilojoule. Heat content. Power namely. Maybe air, maybe liquid. The saturation line, that is 100% orange line. The water, saturated pressure of pure water, in which for a vapor starts to condense at a saturated temperature. Saturated temperature is kuma, saturated body, water vapor, condition saturated point. So now heat, here in the bottom, then no shima. Shima, sensitive heat palme, later heat palme demo. Touching the calculation. Plus, the current 15 kg or 15 liter, she power me. To a period, because number, initially 30 Celsius, she did. A general bar, heat and payment, and it says a unity. To put on me. Pigeon about 100 celsius achievement to the still formatted on me, over it, paperization still down. Achievement. Temperature 100 celsius check out. And remember temperature rise with machine with the minus and the heat general pure. To my formula or 3 were to MC the addition. And the 15 kg of free shime, CP 4.19, kilogram bar, K machine shima, shime, we know to 30 celsius plus 273 Kelvin. Net 100 celsius plus 273 Kelvin. I cool. We can take it to the Tamusco. Talabare. Even 100 celsius on the no borders. Even about it. Water formation. No, I'm sorry, water vaporization in the environment. Steam formation vaporization to the state team or the later heat was over. Each was to it. Later he would turn to the gamma, Q is equal to M direction to power. M to 15 kg, the right is to 257 R, so later here, vaporization tempo. And I'm to temper who, the Ramani. Daro D, the chin machine, to get a new heat. Among it, later he bought. Dario, unable to buy. There is a Psychrometric
အကြောင်းအောင်ကျွန်တော်တက်ပြီးတော့ရှင်းပြထားတာ။ဒီ summary ချက်မှာကျွန်တော်ပါတယ်ပထမဆုံးကျွန်တော်ပါတယ် point ကိုသိရမယ် dynamic temperature dB 27 Celsius နဲ့ကျွန်တော်ဒီမှာဆိုရင် relative humidity RH 60% အဲ့မှာကျွန်တော်ပါတယ် point နဲ့စုံပါမယ်။ဒီ point ဆိုရင်ကျွန်တော်ပါတယ်သူ့ကျွန်တော်တို့ 100% RH line ကိုခေါ်တဲ့ saturation line ကိုဒါဖြစ်နေတဲ့အခါမှာဆိုရင်ကျွန်တော်ပါတယ် duplicate temperature ရပါတယ် dB ဒီမှာကျွန်တော် horizontal နဲ့ပြန်ကြည့်တဲ့အခါမှာလည်းသူတို့အပြင်ဘက် line ဒီ vertical line အပြင်ဘက် line မှာကျွန်တော်duplicate temperature ရှိပါတယ်ဒီလိုပါပဲဒီ line မှာဆိုကျွန်တော်ပါပဲလေ duplicate temperature ကို dynamic temperature ကို mobile temperature လာပြီးတော့တူပါတယ်ဒီပေါ်ဒီမှာဆိုကျွန်တော် duplicate ဆိုပါစို့ any power ဆက်ကြရမှာဆိုရှင်ဒီရဲ့ what bit ဒီနေရာမှာ any power ဒီ Celsius dynamic ဒီနေရာမှာ any power ဆက်ဖြစ်မယ်ဒါကပါလေ saturation water line ကိုကြောက်ရတယ်အဲ့ဒါကြောင့်သူဒီ water paper နဲ့ပြီးတော့ totally pure water ကိုပြောင်းသွားတယ်နောက်တစ်ခုကျွန်တော်ပါတယ် absolute humidity ကြည့်မယ်ဒီ point နဲ့ point မှာပဲကျွန်တော်ပါတယ် absolute humidity ရှိတယ်ဒါကတော့ဒီ vertical line ရဲ့အထက်ဘက်မှာတမိုးလေးရှိပါတယ်သူ့ရဲ့ unit ကတော့ grams per kilogram or dry ပါနော်ဒီမှာရေးထားပါတယ် absolute humidity AH လို့ခေါ်တယ်သူရဲ့ short form ဒီမှာ 0.35 kilogram per kilogram dry ရှိမယ်နောက်တစ်ခုပါပါတယ်ကျွန်တော်မှာ enthalpy တမိုးရှိပြရမယ် H တမိုးအဲ့တော့ဒီ point ရဲ့သူပဲကျွန်တော်ပါတယ် straight and slow line တစ်ခုကျွန်တော်ဆွဲတဲ့အခါမှာဒီ H တမိုးကျွန်တော်ဖတ်တဲ့အခါမှာဒီ H တမိုးဒီ 61.5 kilojoule per kilogram dry ရှိနော်1 kilogram dry မှာ 61.5 kilojoule power နေပါတယ်ပြီးကျွန်တော်က watt per time တမိုးရှိမယ် watt per temperature WP လို့ခေါ်မယ် short form သူဒီH တမိုး line နဲ့အပြန်လေးမှာသူဒီပါတယ် watt per temperature 9ရှိပါတယ်ဒါ WP လို့ခေါ်ပါတယ်ဘယ်လောက်ရှိမဆိုဒီမှာဆိုရင် 21.2 degrees Celsius ရှိပါတယ်အဲ့ဒါကိုပါ relative humidity and temperature RH temperature နဲ့ဆက်တဲ့ပုံကိုထပ်ရှင်းပြထားပါတယ်ဒီပထမ first case ဒီမှာ case ဆုံးရှိပါတယ် first case second case third case first case မှာကျွန်တော်တို့ပါတယ်50 degrees Celsius နဲ့ RH 100% ပါဝင်မှုအဲ့မှာသူရဲ့ water vapor level ဒီ 10% နဲ့ H ရှိပါတယ်ဒီ H သူရဲ့ total range တဲ့ case 2မှာဆိုရင်25 degrees Celsius 100% RH ရှိတယ်အဲ့မှာသူရဲ့ water vapor level ဒီ total range 1ရဲ့ 10% ရှိတယ်နောက် case 2မှာဆိုရင်25 degrees Celsius နဲ့ 23% RH ပဲရှိတယ်အဲ့မှာသူရဲ့ water vapor level ဒီ 1ရဲ့ total range ရဲ့ 5% ပေါ့မယ်အဲ့မှာကျွန်တော်ထူကြတာကသူရဲ့ level ပေါင်းတဲ့ level ချင်းမတူကြအောင်ဒီ first case မှာဆိုကျွန်တော်ပါတယ် RH 100% ပဲ second case ပေါင်းတဲ့ RH 100% နဲ့တူသည် level စီထိုးနေမှရောနေတယ်ဘာလို့ရောနေဆိုရင်သူရဲ့ body absolute temperature တမိုးသည်သူဒီပါနဲ့ငွေနေနေတဲ့အခါမှာသူရဲ့ RH ပေါင်းတဲ့ 100% ဖြစ်တော့လည်းပဲ amount level ဒီနေနေမယ်ဒီပေါ်ဒါမျိုးဒီပါကျွန်တော်တို့ပါတယ် cold season winter season မှာဆိုတော့ဒါလည်းဖြစ်နေမယ်ဗါလဲ RH ပေါင်းမှုလည်းပဲရောနေမယ်ဒီကျွန်တော်တို့ပါဒါကကျွန်တော်ပါတယ်summer season နော်ကျွန်တော်နော် summer season မှာဆိုကျွန်တော်ပေါ့လေ summer ဆိုရင်ကျွန်တော်ပေါ့လေသူရဲ့ temperature ဒီစက်နေမယ်အဲ့မဲ့သူရဲ့ RH level ကိုများနေတယ်ဒီနောက်တစ်ခုကကျွန်တော်ပေါ့လေဒီကောင်လေးကကျွန်တော်တို့ပေါ့လေ summer level ပဲနော် summer ပဲကျွန်တော်တို့ဒီ hot season မှာပဲသူအောင်20 degrees Celsius ရှိမယ်အဲ့မဲ့ RH level ဒီ 30% ရှိတယ်ဒီဘောကဒီနေ့ကိုပြန်ကြည့်တဲ့ကောင်သူဒီဒီ level ဒီကျွန်တော်တို့ပေါ့လေဒီပင်လယ်နဲ့နေတဲ့ဒေတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ဒီဘောလည်း content ကြီးများနေမယ်သူတမ်းမဆောင်ဝင်ကြီးများနေမယ်ဒီကျွန်တော်တို့ requirement data နိုင်ငံ level data ဆိုရင်သူဒီ RH မှုဒီအပူချိန်မြင့်နေမယ်လေသူဒီ requirement ရသူဒီ water vapor quantity level ကြီးနေနေမယ်ဒါတွေ့ပါတယ်သဘောတရား relativity နဲ့ temperature ရဲ့နော်ဖြစ်တည်မှုသဘောတရားဟောတာရှင်းပြထားတာပါအဲ့တော့ motivate ကျွန်တော်အောင်ကြည့်မယ်ထပ်ပြီးတော့လည်း relativity တက်ကြည့်မယ်ဒီ correlation နှစ်ခုကိုပဲနော်ဒီ correlation နှစ်ခုပေးထားတယ် Fahrenheit Celsius RH 100% မှာသူရဲ့ relativity တွေ 0.0105 kilogram per kilogram dry 1 kilogram dry တိုင်းမှာ 0.0105 kilogram ရှိတယ် water vapor အဲ့ဒါ water vapor ရှိတယ်နော်ဒီမှာဆိုရင် 0.0105 kilogram water မှာ
water line မှာ 1 kilo draw ရင် base target လို့ကြည့်ထားတယ်ဒီမှာလည်းပဲဒီ 25 celsius R-channel% မှာဆိုရင်တို့ရဲ့ zero humidity 0.020 kg draw ရင်ရှိ1 kg draw ရင်မှာဒီ 0.020 kg water paper ပေါင်းတယ် water ပေါင်းတယ်ဒီ case မှာဆိုရှင် 25 celsius နဲ့ R-30% ဆိုရှင်တို့ရဲ့ zero humidity 0.010 kg per kg draw ရင်ပေါင်း1 kg draw ရင်မှာ 0.010 kg water paper ပေါင်းနေတယ်ဒါတွေ့ပါပဲပကတိ zero humidity ရဲ့တန်ဖိုးလေးနော်ဒီတန်ဖိုးလေးကျွန်တော်ကတော့ခုနကကျွန်တော်ရှင်းထားတယ် Psychrometric ရဲ့ particle line ရဲ့အထက်ဘက်မှာကျွန်တော်ရေးထားတယ်နော်နောက်ခုကျွန်တော်ဘာကြည့်ရမလဲဆိုရင် determining air property တွေဘယ်လိုမျိုးရှိနေလဲအဲ့မှာကျွန်တော်ဘာသွားအောင်မလဲ Articus law for air လေအတွက်ဆိုလို့ရှိရင် BA is equal to MA RT ရှိ PG ကျွန်တော်ဗာလဲ partial pressure or draw ရဲ in the nature ဒီချက်မှာရှိနေမယ် draw ရဲ partial pressure KP နဲ့ပြတာ is equal to volume of mixture ဒါခုနဲ့ပြတာလေ MAG ဘာကျွန်တော်ဗာလဲ mass draw ရဲ KK နဲ့ပြမယ် RT gas constant draw ရဲ kilo joule per kilo KP နဲ့ပြမယ် TD ကျွန်တော်ဗာ temperature or mixture KP နဲ့ပြမယ်ဒီ Articus law ဆိုရင်ကျွန်တော်ဗာလဲ absolute correction ကျွန်တော်ပြပေးရတယ် absolute pressure absolute temperature ဘာလို့ပြောထွေးနေကောင်းမယ် PWP is equal to MWR ပြပြမယ် PWC ဘာလို့ပြောရင် pressure ဖြစ်မယ် MWC ဘာလို့ပြောရင် mass ဖြစ်မယ် RWC ဘာလို့ပြောရင် gas constant ဖြစ်မယ်ကျွန်တော်တို့ကတော့အဲ့လိုပဲနောက်တစ်ခုကျွန်တော်သိရမှာဒီ distance law မှာ PT တို့ခေါ်တဲ့ pressure ဒီ draw ရဲ့အရှိတူရဲ့ partial pressure နဲ့ဘာလို့ပြောရင် partial pressure နှစ်ခုကိုပေါ်နေတော့တူပါတယ် Humidity ratio လို့လည်းခေါ်တယ် absolute humidity လို့လည်းပြောတယ် W is equal to ratio of MW over MA alright humidity ratio ဆိုတာ absolute humidity ဆိုတာက mass water vapor ဟောနဲ့ mass dry ရဲ့အချို့ကိုဆိုတာပါ1 kg dry မှာ1 kg water vapor လောက်ပေါင်းနေတယ်နောက်ကိုကျွန်တော်ပါတယ် W တို့ကျွန်တော်ပါတယ်အဲ့ဒီ humidity ratio ကိုပဲကျွန်တော်ပါတယ် pressure နဲ့ရှာလို့ရပါတယ်ဆိုတော့ 62 PW over P နဲ့ရှိတယ်နော်ဒါမှအကျွန်တော်ပြထားပါတယ်နော်ဒါကျွန်တော်တို့ကြည့်ရပါတယ် pressure ဆိုတော့ vapor in the air is 3 kb Rubber pressure 3 kb ရှိတယ် 1 barometer pressure is 101.3 kb find humidity ratio ဆိုတော့ဒီကျွန်တော်တို့ W is equal to 0.62 PW P ကျွန်တော်တို့ formula ကိုသုံးမယ် PW ကျွန်တော်တို့ပါတယ် pressure water စီ 3 kb ကျွန်တော်တို့ပေးထားတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ပါတယ် data law ဆက်ကျွန်တော်ပါတယ် PT equal to PA plus PW ရှိတယ်နော်ဆိုတော့ကျွန်တော်ပါတယ် PW ကျွန်တော်ပါတယ်ဒီမှာရှိတယ် 3 kb ကျွန်တော်တိုက်ရိုက်ယူလို့ရတယ် P ကြကျွန်တော်ပါတယ်ဒီ data law ရPT ရဲ့နေ PW နှုတ်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ဗာနည်းနည်း equal to kb ရှိတယ်ဒါဒီမှာကျွန်တော်ထည့်မယ်ကျွန်တော်ပါတယ်ဆင်းနိုင်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ပါတယ်ဒီရဲ့ ratio တက်မှာဟုတ် 0.009 kg per kg dry or maybe 80.9 grams per kg dry ရတာလေဒီ unit ကကျွန်တော်ပါတယ်နှစ်မျိုးရှိတယ် humidity ratio ပြတဲ့အခါမှာ W ပြတဲ့အခါမှာ kilogram per kg dry ပြလို့ရလို့ grams per kg dry ပြလို့ရပါတယ်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်ပါတယ် specific bottle မှာကျွန်တော်ပါတယ်ရှိမယ် perfect gas equation ရှိတယ် PV is equal to RT ရှိတယ်ဘယ်လိုချင်း RT over PT minus PW ရှိတယ်အဲ့ဒီ team is a man to control as well what is the specific volume of an air water paper mixture having a temperature of 25 Celsius a relative humidity of 30% at standard parameter pressure နော်တော့ပါတယ်ဆိုတော့ standard parameter pressure မှာရှိနေတဲ့နော် relative humidity 30% နဲ့ 25 Celsius ရှိနေတဲ့ water paper mixture ရဲ့ space ဘယ်လောက်လဲတော့ပါတယ်ကျွန်တော်ဘာရှာလဲဆိုရင် video ရှောင်းနေတယ် RT ဘာ PET ဘာနဲ့ PW R နဲ့ကျွန်တော်တည်ပြီးသားသူရဲ့ gas constant for that တော့ရယ် D ရဲ့ကျွန်တော်တည်ပြီးသား
Psychrometric Process ကိုကျွန်တော်ဗာလဲခက်ပြန်ကျွန်တော်တို့ပြောင်းထည့်လိုက်မယ်ရနိုင်မယ် PDF PDF တည်ပြီးတာ String Parameter Production တော့လဲ 101.3 KB ရှိတယ် PW ပါလဲကျွန်တော်တို့ရှာပေးရမယ်ပါလဲ Partial Pressure ဟောလဲ Water Paper နော်ဆိုတော့ဒီတောင်းဝင်ကျွန်တော်ရှာတဲ့အခါမှာ Table A တွဲမှာကျွန်တော်ပါလဲဒီ Temperature Celsius ရဲ့ Saturation Line မှာရှိတဲ့ Vapor Pressure ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဖတ်ပါမယ်ဖတ်မှာဖတ်တဲ့အခါမှာဆိုဒီ 3.171 KB ရကျွန်တော်ပါ partial vapor pressure at 30% RH နောက်တော့ပါလဲဆိုတော့အဲ့ဒီ saturation line ရဲ့ 30% ဆိုတော့ပြန်ယူပေးရမယ်ဆိုတော့အဲ့တန်မို့ကိုဒီရတာနဲ့ 3.171 ကိုပတ်နေမှာတဲ့အခါမှာ 0.940 ပဲရတာလေဒါတွေ့ပါလေ PW ရတာလေဒီ PW ကိုကျွန်တော်ပါလဲ PD တွေရနေပြီကျွန်တော်တို့နောက်ပြီးကျွန်တော်စဉ်းစားတဲ့အခါထည့်တဲ့အခါမှာ specific ပေါ်လို့တခုရတာပါလိမ့်မယ်အဲ့ဒါ formula ဆိုစတယ်ပါဒီပြင်မှာလည်းဆိုတော့ရှင်းမှာ Psychrometric ရှာတဲ့အခါမှာဒီ calculation တစ်ခုကျွန်တော်ဆိုတော့ point ကိုကျွန်တော်ချပေးရမယ် Graduates Celsius တွန်းနဲ့ 30% RH line နဲ့ကိုစုံပေးရမယ်အဲ့ဆိုတဲ့အခါမှာတို့ဒီ connection တစ်ခုရတာလိမ့်မယ်အဲ့ဒီ connection ကိုကျွန်တော်ပါလဲ specific volume ကိုကျွန်တော်ဘယ်လောက်ရှိတယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်ကြည့်လို့ရပါတယ်0.85 milli per kilogram တွန်းရရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့သူ့ရဲ့ temperature ဟို almost the same ပါပဲအဲ့လိုပါပဲနောက်ကပါကျွန်တော် Psychrometric Process ဒီ Psychrometric Process မှာကျွန်တော်ပါတယ် cover heat and mass transfer that straight line လို့ကျွန်တော်အသုံးပြုပေးရပါမယ်အဲ့တော့ Psychrometric မှာကျွန်တော်သိရမယ်နော်ကျွန်တော်ပါတယ် point ကိုလာချမယ်ဒါဒီပါ connection 1 first connection အဲ့ဒါကျွန်တော်ပါတယ် straight line တော့ straight line ဆက်ပေးရမယ်ဘယ်လိုဆက်ရမလဲကျွန်တော်ပါတယ်ဒီ word နောက်ခဏပါတယ်Surface temperature ရောက်တဲ့ saturation ကိုလာကျွန်တော်ဆွဲပေးရမယ်ဆွဲကတူတူပါလေသူ့ရဲ့ဘာမလဲ saturation temperature line ကိုကျွန်တော်ရလာပါလိမ့်မယ်เนาะသူ saturation temperature လို့ခေါ်တဲ့ water surface temperature တင်လာတာဖြစ်လာပါလိမ့်မယ်ဒီမှာဒီကြောင့်မို့ဒီကျွန်တော်ပါလေ water vapor နေပြီးတော့ water pure water ကိုပြောင်းသွားတဲ့ temperature ပါဒီလိုပါဆိုတော့ဒါကျွန်တော်ပါ condensation ဖြစ်သွားတယ် temperature range ကိုဆိုလိုတာပါဒါကျွန်တော်ပါတယ်ဒီ cooling concept ကိုလာကြည့်တဲ့အခါမှာသူဒီ water air flow ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ concept ကိုလာဖြစ်တဲ့အခါမှာသူဒီ water vapor သူက level power water vapor တွေဒီရေနော် water state ကိုပြောင်းသွားတယ်ဘာလို့ဆိုသူ့ရဲ့ဒီ concept ရဲ့ saturation pressure ကြောင့်ပြောင်းသွားတယ်အဲ့မှာသူဒီ TW water surface temperature အနေနဲ့ပြောင်းသွားတယ်ဒါဒီသူပါတယ် refrigeration နော် temperature ကိုသူဒီပြောင်းသွားတယ်နော်ဒါတော့ကျွန်တော်ပါတယ် point 1နဲ့ point 2ကျွန်တော်ကြည့်တဲ့အခါမှာသူရဲ့ the differential area ကိုထားကြည့်တဲ့အခါမှာသူဒီ TW အနေနဲ့ကြာတာတယ်အဲ့ဒီ strain တော့ကျွန်တော်အသုံးပြီးတော့ centrifugal heating ကျွန်တော်လုပ်လို့ရမယ်သူဒီ1 to 2သွားမယ်ဒါဒီ centrifugal heating process ဒီ Psychrometric chain ရဲ့ right side ကိုသွားမယ်ဆိုရင်သူဒီ temperature တက်သွားတယ် heating ဖြစ်သွားမယ် centrifugal heating အတွက်ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်ဒီ line ကို straight line ဆွဲပေးရမယ် straight and horizontal ဖြစ်ရမယ်အဲ့ဒါက cooling ဆိုရင်ကျွန်တော်ပါတယ်1 to 2ဒီ Psychrometric ရဲ့ left side ကိုသွားအောင်မယ်အဲ့ဒါဆိုရင်သူဒီ temperature နေတာကြော်တာဒါဒီကျွန်တော်ပါတယ်ဒီ cooling ဆိုရင်ကျွန်တော်ပါတယ် air conditioner ကထုတ်ပေးတဲ့ cooling capacity ဟောပါတယ် refrigeration capacity ပြောတယ် heating ဆိုရင်ကျွန်တော်ပါတယ် electric heater တွေကနေပြီးတော့ကျွန်တော်ပါတယ် heating pump ကနေထုတ်ပေးမယ်ကျွန်တော်ပါတယ် heat pump ထုတ်ပေးမယ် heating capacity ရှိတယ်အဲ့လိုပဲ cooling and dehumidification process မှာဆိုရင်တော့ formula လေးကျွေးပြီးတော့m dot ဒါရှိတယ်ကျွေးရကျွန်တော် refrigeration capacity or rate of heat mass transfer rate of heat and mass transfer ဖြစ်မယ်ပြီးပါတယ် m dot ဒီ mass of air kilogram per second ဖြစ်မယ်ဒါ AC change enthalpy kilojoule per kilogram ဖြစ်မယ်နော် unit ကကျွန်တော်အရေးကြီးပါတယ်အဲ့မှာကျွန်တော်သိရမှာဒီ condition 1နောက် condition 2ကျွန်တော်သွားတယ်သွားတဲ့မှာတော့ပါလား straight line တော့ဖြစ်မယ်ပြီးပါတယ် slope line ဖြစ်တယ် slanting ဖြစ်တယ်ခုနက survey ပဲဆိုရင်ကျွန်တော်ပါပဲလေ straight line ဖြစ်တယ်အဲ့မဲ့လို့ဒီ horizontal နဲ့တင်ရမယ်
Sunday look to a remote to one or the language and be a cooling humidity. Major about it, cooling thing about dehumidification of beer. Dehumidification to the remote to one. So, we the humidity ratio is equal to Fabia. The humidity output solution to double the the line above the goal, Thomas solution, we will show the channel. They must say, the modified to the 1 to 2 state to the planet to anime. The process is so the process of the equation from the diagram piston. So, no pyramid, no lady, cooking ame, be my demodify, the mobile name. I go to the amazing process. Amazing process is the point 1 she to it into temperature. Over random. No, then temperature or a calculation 1 she now 2 about the normal outside condition. They are in general. Fresh air certain condition 2 she and who's so now 1 plus 2 near to about 3. Missing and temperature, missing per condition. The missing condition is general body. The tiny canny or billion or say on level, no, payment to about it. But then condition of body. Not the Venema, ordinary name comma, not number the solution in yarn comma. So, internal body, down and also let down the breathing level, we are now general body. Outside in your video, into a hole, your video, PBR. The amazing process I don't know about it. The general every system the AO doing the Tommy Barry, to my general Tiamawa, balance scene straight to Mushi. And then we balance we call it under 3, H3D, under 1, H1 plus, and under 2, H2. That's in the bonnet. The 3 machine and the PD, 1 machine, 1 machine, and the P and 2 machine, and the P net, that video. Machine, power also rubber. A little bit temperature balance resolution, under 3 T3, under 1 T1 plus, under 2 T2. 3 must be under T3D, T1 plus, T2. So, I'm a two mass probability, under 1 T1 plus, under 2 T2, under 3 T3. A little bit, immediate balance will low under 3 W3 is equal under 1 W1 plus, under 2 W2. Then do the Shiva. I must do about it, no. Another solution must flow over the air after missing state. Kilogram a second. After unavailability must flow over air before missing state. Kilogram a second. The before missing state or after missing state. And then we to the comment and the biological bibame or missing state before missing state. Kilogram. T3, T1, T2. So that T1, T2 the before missing state, yeah, temperature, dry temperature. T3 after missing state, yeah, dry temperature. This is it line. Now go W3, W1, W2, so in the body is around. After missing state machine, dry par units machine humidity ratio. W1 W there, before missing state machine, dry machine, by unit humidity ratio. So, what kilogram per kilogram dry. The formula number I don't know. Application take it on. Don't worry. Not that it is not that you. Not a time on it. Later heat change process must be the humidification and dehumidification. Such a psychrometric check a particular line, see the humidity ratio and property measuring. One of the people level that on it. Humidification 1 to 2. A dehumidification is over 1 to 3 to the balance of whole to the humidity level on it. So, what do some saying and that be increased below 1 to 3. Thomas and the decrease that by humidification and dehumidification process.
နော်ဒါဆိုကျွန်တော် process 5ခုရှိပါတယ်မှာနော် Psychrometric calculation ခုနပြောခဲ့တဲ့ process တွေကိုကျွန်တော်ပါတယ် calculation ပြန်ပြီးတော့ကျွန်တော်ပါမယ်application မှာကျွန်တော်အသုံးချပါမယ် Psychrometric heating မှာဆိုရင်ကျွန်တော်ပါတယ် Qt is equal to QS plus QS is m.a cp theta d ရှိမယ် QS is m.w cp w theta d ရှိမယ်ဒီမှာကျွန်တော် normally ကျွန်တော်က latent heat ဒီကျွန်တော်တို့ပါ Psychrometric heating တွေ့တဲ့အခါမှာသူပေါအောင်နဲ့ amount ဒီ very little နော်ဒါနဲ့အဲ့ဒါကြောင့်တို့ကျွန်တော် negligible 0ထားပြီးကျွန်တော်တွေ့ပါမယ်ဆိုတော့ QS ကဘာလို့တွေ့မလဲ Psychrometric heat ဒီ m.a cp theta d QS ဘာပြောလဲ Psychrometric heat added to or removed from drawing ကနေပြီးနော်ဖယ်လိုက်မယ် heat ဖြစ်မယ်တော့ဗာလဲ drawing နဲ့ထည့်လိုက်မယ် heat အဲဒီ kilowatt နဲ့ပြောင်း QS ဘာ later heat added to or removed from water paper ပြီး m.a ဘာလဲ mass flow rate of drawing kilogram per second another mass flow rate of water paper kilogram per second ဖြစ်မယ်ပြီး CP ရဲ့ suitability တွေ drawing ရဲ့ water paper ရဲ့ constant pressure မှာရှိမယ် heating capacity specific heat capacity values တွေပါတော့ဒီလိုကြိုးပါ kilogram မှာပြောတာဒါကျွန်တော်ရှိမှာကျွန်တော်ပြောခဲ့တဲ့သူ specific heat capacity value တွေကိုဒီလိုရှိပါတယ်ဒါတည်းပါလဲကျွန်တော်တို့ temperature difference ဒီ Celsius ကိုကျွန်တော်တို့ပြောပါတယ်ဒီမှာဆိုကျွန်တော် Kelvin ဖြစ်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ဒါကိုကျွန်တော်တို့ 273 degree နော် Kelvin ပြောင်းပြီးတော့ဖြစ်လဲကျွန်တော် Kelvin state ကိုပြန်ပြောင်းတက်ပြရပါမယ်ဒီမှာကျွန်တော်သိရမှာက current capacity ကျွန်တော်တွက်တဲ့အခါမှာ connect factor ကျွန်တော် connect factor ဒီ1လို့ထားတက်ပြတာပါဘာလို့ကျွန်တော်စောင့်အောင်ပါတယ်အဲ့ဒီ manufacturer data ကိုကျွန်တော် place ထားတာကိုကျွန်တော် data ကိုပါတယ်ဆိုတော့သူရဲ့ဒီ current capacity ကိုကျွန်တော်ပါတယ်consistent ဖြစ်နေအောင်လို့ကျွန်တော်ဒီတာကို CF ဖတ်တာကိုဝမ်းထားပြီးတော့ကျွန်တော်ရှုံးယူထားတာပါတယ်တကယ်တမ်းကျွန်တော်တို့practical လုပ်အောင်မှာဆိုရင်တော့ဒီ manufacturer site ကနေသူတို့ပေးမယ် bias factor လို့ခေါ်တယ်ကျွန်တော်ပါမယ်သူရဲ့ coin ရဲ့နော်ဒီ missing range ဘယ်လောက်ရှိနေမလဲဆိုတော့ bias factor ဒီဖြစ်သွားနိုင်မလဲဆိုတဲ့ factor ဒီ 0.1 နေပြီးတော့ 0.01 ကျော်မှလို့ရှိပါတယ်နော်ဒါလေးတော့တည်ထားပေးပါဒီကျွန်တော်ပါတော့ example 2.4နော်ဒါက sensitive ရပါတယ် heating ကျွန်တော်ပါတယ်တွေ့မယ်သဘောပဲဟုတ်ပြီဒီမှာကျွန်တော်ပါတယ် an iodine resistant heater is to be installed in that to heat at 0.1 kilogram per second or air from an under point for 50 degrees Celsius and 100% orange ဒါပါလဲ under point မှာရှိတယ် point ဆိုရင်ပါတယ်2 point ရှိရမယ် very 50 degrees Celsius drive and 100% orange ကျွန်တော်ရှိတယ်နော်ဒီမှာကျွန်တော်တို့ဒီ point ကိုပြီးကျွန်တော် living point ဒီ22 degrees Celsius and 60% orange ရှိတယ်ဒါပါတော့ heater နဲ့မျိုးပြန်ထွက်တော့မယ် point ကိုဒါကျွန်တော်တို့ပြန်လဲ that ထဲမှာနော်ကျွန်တော်တို့ inlet နော်ကျွန်တော်တို့ supply that နော်ထဲမှာကျွန်တော်တို့ပါလဲထည့်ပြီးတော့ install လုပ်ထားမယ်ဒီ relative resistor heater ကို what is the required capacity of the heater capacity ဘယ်လောက်ရှိလဲအရှုံး CF factor ကိုကျွန်တော်တို့100 no ကျွန်တော်သိရပြီပါတယ်လေ mass flow rate တည်တယ် 0.1 kilogram per second တည်တယ် ionic correlation တည်မယ်ပါလဲ1က 15 degree Celsius drive 100% orange တည်မယ် limit correlation ကပါလဲကျွန်တော်23 degree Celsius drive နဲ့ 60% orange ကျွန်တော်တို့တည် CP ရဲ့ပါလဲ 1.01 kilogram per Kelvin ရှိမယ် CP diffusion ကျွန်တော်တို့ပါလဲ 1.8 kilogram per Kelvin ရှိမယ်မကျွန်တော် finding value ပါလဲ required capacity of heater heating capacity လောက်ရှိတယ်။တောင်းရလောက်ကျွန်တော်ရှာမယ်။ A sensitive heat ရှာ QS equal to m.a cp တရားတွေရှိမယ်။ဒါဆိုဆက်သွင်းလိုက်မယ်။ကျွန်တော်ပါလဲ။တရားတွေစီကျွန်တော်ပါလဲ။ heating အတွက်ကြောင့်မို့လို့ကျွန်တော်ပါလဲ T2 minus T1 22 degree Celsius နဲ့ပြီးတော့50 degree Celsius ကိုကျွန်တော် different လုပ်ပြလိုက်မယ်။ကျွန်တော်ရတာလိုက်။ final later heat QS ရှာတဲ့အခါမှာanother CP diffusion တွေရှိမယ်။ဒါတွေ different လို့ပါ23 minus 15 ရှိမယ်။ CP diffusion ကျွန်တော်ပါတယ်ဒီကနေကျွန်တော်ရှိလို့ရတယ်ထည့်မယ်ဆိုရင် later heat ရှာမယ်။ဒီမှာကျွန်တော်ပါတယ်ဆိုတော့ later heat ကကျွန်တော်ပါတယ်။နော်ကျွန်တော်ပေါ်တော့ပါတယ်သူပါတယ်
very little amount နဲ့ကျွန်တော်ရှိမယ်။နော်ဘာလို့စံလေးပဲ heating ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ under regulation မှာဆိုလို့ရှိရင် absolute humidity ဒီကျွန်တော်ပါတယ် 10.6 e/-3 ရှိမယ်။ kilogram dry ရှိမယ်။ပြီးကျွန်တော်ဘာအောင်ရှာမလဲ under WD under a times absolute humidity ရှာမယ်။တော့ကျွန်တော်ပါလဲဒီ heating central heating မှာကျွန်တော်ပါတော့ line နဲ့ heat ကျွန်တော်တို့ထည့်စဉ်းစားလိုက်ရတယ်။ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ပါလဲဘယ်တော့ရှိတယ်ဆိုတော့ amount ရှိအောင်ကျွန်တော်ပါလဲထည့်ကျွန်တော်ပြောပြထားပေးတာ။ခုနကကျွန်တော်ပြောသလိုပဲ little heat ဒီ central heating မှာ little heat amount ဒီ very little အဲ့တော့ကျွန်တော်ပါလဲ negligible ထားပြီးတော့0ထားပေးထားတယ်။အဲ့တော့ဒီလိုဆိုရင် under a time absolute humidity သူ absolute humidity တန်ဖိုးနဲ့ under a number သူရဲ့ under w ကျန်အောင်နိုင်မယ်။သူရတဲ့အခါမှာသူခုနကကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့ဒီ formula ပြန်ထည့်တဲ့အခါမှာ 0.0194 ရလာနိုင်မယ်။ပြီးတော့ required capacity of heat Q is equal to Q S plus Q 0.8 plus 0.0194 ပေါ့နဲ့ကျွန်တော်တို့ထည့်ပေါ်တဲ့အခါမှာသူ 0.8149 ရမယ်။ဒါပါတယ်ဆိုကျွန်တော်ပါလဲ formula ကျွန်တော်တွက်လိုက်တဲ့သူရဲ့ heater ရဲ့ required capacity ဒီ 815.9 watt ရှိမယ်။အဲ့ဒါကျွန်တော်ပေါ် prefer လုပ်ပေးရမယ်။ Psychrometric 2နဲ့နော် using SFEE equation တော့ဝင် for heating တော့ Q equal to ammeter radiation တော့ရှိမှကျွန်တော်မှကျွန်တော်တော့နော်ပြပြခဲ့တဲ့ ammeter radiation တော့ extreme နဲ့ H မှာဒီ psychrometric ကတော့ကျွန်တော်ပါလဲဘာရှိမလဲ calculation 1အဲ့ဒါ calculation 1ရဲ့ဒီပါပဲလေ H1 နဲ့ပို့ရှိမယ်ဖတ်ပေးရမယ် calculation 2ရဲ့ဒီပါလဲကျွန်တော်တို့ H2 နဲ့ပို့ရှိကြည့်ဖတ်ပေးရမယ် calculation 1ဘယ်လာမလဲသူရဲ့ဒီကျွန်တော်တို့ပါလဲဒီ 100% RH နဲ့ Faraday Celsius တို့ကဒါဒီ Joule temperature လို့ခေါ်တယ်။ Thermal temperature လို့ခေါ်လို့ရတယ်။ Watt temperature လို့ပြောလို့ရတယ်။ဒီ Faraday Celsius နဲ့ 100% RH ဒါဆိုရင်အဲ့ဒါတို့ heat ဖြစ်တဲ့အကြောင်းမလို့ဒီ psychrometric check ရဲ့ process ကိုကျွန်တော်သွားမယ်။ Number 1 ကျွန်တော်ပြောတယ်2နော်2ရောဘယ်မှာကျွန်တော်ဘယ်ထိကျွန်တော်သွားမှာဆိုလို့ရှိရင် 60% level connection ဖြစ်တဲ့ Enthalpy ကိုဆက် driver နဲ့ 60% RH အထိကျွန်တော်သွားမယ်။ဒါဟောဆိုတွေ့ပါလေ point လို့ရအောင်လိမ့်မယ်။ library ရောက်လို့ဆိုကျွန်တော်ပါလေချက်လိုက်မယ်။သူ့ရဲ့ extend မှုကျွန်တော်ပါလေ။ရှင်းမလို့ပါလေ။ straight and slope line ကျွန်တော်ဆွဲပြီးတော့ H တက်မှုကျွန်တော်ဖတ်ပေးရမယ်။သူဆက်မှချက်။ H အဲ့လိုပဲ straight and slope line ဆွဲပြီးတော့ဖတ်ပေးရမယ်။ 50.2 ဒီသူရဲ့ပါလေ H2 line H1 into 42ဆိုတော့သူဒီ heating period တဲ့မို့လို့ဒီ plus ဖြစ်နေမယ်ဆိုတော့ edit ဖြစ်တယ်အဲကျွန်တော်ဒီ ammeter ratio နဲ့ရတာဒီတော့ပါတယ် 0.82 kilowatt နော်ဒီ psychrometric ကရတဲ့ဒါမို့ဒီဆိုတော့820 watt ရမယ်ကျွန်တော်ကပြောပါတယ်ဒီ formula တွက်တဲ့အခါမှာပြရရမယ်ဆိုရင် 0.8159 kilowatt ရမယ်တော့ပြောပါတယ် latent heat amount ဒီဘယ်လောက်ပေါအောင်နေမယ်ဆိုဒီ 51.9 watt ပဲပေါအောင် per liter ပေါ့ရှိတယ်ကျွန်တော်တို့ထည့်စဉ်းစားလိုက်ရပါတယ်။ဒီနေ့ကိုကျွန်တော် program လုပ်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်ပါတယ်လေ။နားနဲ့တန်ဖို့ကျွန်တော်ယူပြီးတော့စဉ်းစားပေးပါမယ်။နောက်ဒီအောင်။ဆက်လက်ကိုလည်းနဲ့တွင်လည်းကောင်းပါပဲ။သူ့ခါမှာကျွန်တော်ပါဒီ formula ပဲကျွေးကိုလည်း under a cp data ဒီသူကဘာခေါ်ရလဲဆိုတော့သူဒီခုနက central heating ဒီ psychrometric က 0.1 point 2သွားပြီးတော့ဒီ process ကိုသွားတယ် heating period အတွက်ကြောင့်မလို့ Faraday Celsius နေပြီးတော့ Enthalpy Celsius ကိုသွားတယ်အဲဒီ Celsius ကိုညကျွန်တော်ပဲဖယ်သွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင် psychrometric ရဲ့ left side ကိုသွားမယ်တော့ဒီ Enthalpy Celsius ကနေပြီးတော့ 15.1 Celsius ကိုသွားမယ်ဒါပဲကွာတယ်သွားမယ်သူရဲ့အတွက်တဲ့နေရာဒီခုန Central Heating Process တိုင်းပဲဒီလိုပါပဲဒါကိုတွက်ကြည့်ပေးပါအဲ့တော့ပါလဲဆိုကျွန်တော်တို့ပါတယ် cooling and dehumidification လို့ခေါ်တယ်နော်ဒီကကျွန်တော်ပါလဲဆိုတော့ဒီတော့ formula ဒီချွေကို analyze ဖြစ်တယ်နော်အဲ့မှာကျွန်တော်ပါလဲ in factory production room a perfect air conditioner PAC is required to install for supplying room air condition and T will contribute to Celsius and 35% RH ဒီအခန်းမှာသူ့ရဲ့ room condition ဒီCalculate Celsius driver နဲ့ 35% RH ကိုရအောင်မယ် so that it produces flow rate of air 8% kilogram per second
သူရဲ့အဲ့ဒီ level အဲ့ဒီ condition တစ်ခုကိုရောက်ဖို့လည်းသူရဲ့ mass flow rate ဒီ drawing ရဲ့ဒီ 8.7 kg/second နဲ့သူဒီ level နေရမယ် can perform the whole day operation effectively အဲ့ဒီ rate ဒီအဲ့ဒီ condition ဒီသူရဲ့ daily progression ကိုဟောလဲ quality control နဲ့ထုတ်ပေးနိုင်တဲ့ range ကိုပဲဒီ range ကိုကျွန်တော်ရအောင်ဟောလဲဖန်တီးပေးရမယ် design လုပ်ပေးရမယ်အဲ့မှာတော့ assume CF လို့ခေါ်တဲ့ content filter လေးဝါနာပေးရမယ် center heat ratio ဒီဒီမှာကျွန်တော်တို့ 0.8 ရှိမယ်ဒီမှာကျွန်တော်ပါတယ်အရှုံးထားတာလေခဏကျွန်တော်တို့ heat calculation ကိုယ်လုံး calculation တွက်တဲ့အခါမှာတော့ဒီ center heat ratio လို့ခေါ်တဲ့ acid atom ကိုကျွန်တော်ရှာပေးရမယ် calculate refrigerant capacity of above PSC ရှင်းလို့ခေါ်တဲ့ package air conditioner တစ်လုံးရဲ့ဒီ required capacity ဘယ်လောက်ရှိမလဲနော်ဒီ production room အတွက် lower capacity ဒီကျွန်တော်ပါရှာပေးမယ် non value room and temperature ဘယ်လောက်ရှိမလဲ T is equal to 20 Celsius 55% ဒါကျွန်တော်လိုချင်တဲ့ဟောလဲ required room condition ဒါပေါ့ indoor design condition လို့ခေါ်တယ်SARC ရပြောင်းလဲ center heat ratio 0.8 ရှိမယ် and cooling dehumidifying process ရှိတယ်ဒါကျွန်တော်ပါလဲ cooling and dehumidifying process ကျွန်တော်အသုံးပြုမယ်ဒါကျွန်တော် air conditioner တော်တော်များဒီ cooling and dehumidifying process ကိုအခြေခံထားတယ်အဲ့ဒါက fine value ပေါ့လေ refrigeration capacity PSC unit PSC unit refrigeration capacity ဘယ်လောက်ရှိမလဲ kilowatt နဲ့ပြပေးရမယ်နော် index of sensitive and heat ဒီတိုင်းဘယ်လောက်ပါမလဲ sensitive heat ဘယ်လောက်ပါမလဲဒီပေါ့လေ package air conditioner တစ်လုံးပါဒါဒီပါတယ်ကျွန်တော်တို့ daily production ကိုမိဖြစ်စီမယ်ဒီ require indoor design condition ကိုကျွန်တော်တို့ဖြစ်တယ် Psychrometric ကြောင့်မှကျွန်တော်ပါတယ်အရင်ပါလေ Psychrometric ကျွန်တော်ရှာအောင်မယ်ဒီမှာဆိုရင်ဒါကလည်းကျွန်တော်တို့ formula နဲ့ဒီ Psychrometric နဲ့ကျွန်တော်တို့တွဲပြီးတော့ကျွန်တော်ပါတယ်သူရဲ့ require refrigerant capacity ရှာမယ် Final total capacity ရှိမလဲ storage equal to amber တရာရှိမယ် amber ပါတယ်နော် 8.01 kg/second ရှိတယ်တော့ပါတယ်တရာခက်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ Psychrometric ကနေပြီးကျွန်တော်တို့ condition တစ်ခုရှိမယ် 1 condition 1 condition 2 condition 1ကကျွန်တော်ပါလေသူဒီ initial condition ကိုခေါ်ပါတယ် room ရဲ့ design condition 22 Celsius driver 55% RH ဒါလည်းမှကျွန်တော်လာပြီးတော့ plot ချလိုက်မယ်1 point နော် 0.1 ရမယ်အဲ့ဒီမှာတော့ပါလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ 0.2 ကိုကျွန်တော်ပါလေခုနပြောတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ straight line လောမတ်တက်ရတယ်မှာဒီကောင်ကိုကျွန်တော်တို့ horizontal နော် straight line နဲ့ပါလေ slope line လေးဆွဲလာမယ်ဘယ်အောင်အခြေခံဆက်မလဲ 0.8 line ကိုကျွန်တော်တို့ page ထားပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အဆောင်လေးကျွန်တော်တို့ပါလေဆွဲလာမယ် straight နဲ့ slope line ဆွဲလာ37လဲဘယ်ပါလဲဒီ saturated liquid line ကိုခေါ်တယ် 100% RH line ရောက်တဲ့ကျွန်တော်ဆွဲလိုက်မယ်ဆွဲလိုက်တော့ပါလေအဲ့ဒီနှစ်မျိုးဆွဲလာတဲ့အခါမှာသူဒီကျွန်တော်တို့ပါလေဒီ 100% I နဲ့ဖြစ်တဲ့အခါမှာသူဒီ 0.2 ဟိုလား condition 2ကိုကျွန်တော်ရပါမယ်ဒါကျွန်တော်ပါလေH2 တန်ဖို့ရပါလိမ့်မယ်အဲ့မှာသူရဲ့ temperature ဒီဘယ်လောက်ဖြစ်နေမလဲ temperature basis ဒါဒီပါလေ Jupiter temperature ကိုပြောလို့ရလို့ drum temperature ပြောလို့ရတယ်နောက်တစ်ခုကျွန်တော်ပါလေ work back temperature ကိုပြောလို့ရတယ်နော်ဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော်ပါလေ temperature 3ခုတော့တူတယ်ဒီ 100% RH line လို့ခေါ်တယ် saturated liquid line ပါဟုတ်ပြီနော်ဆိုတော့ကျွန်တော်ပါဖြစ်တယ်ဒီကျွန်တော်တို့ HMS ဒီမှာကျွန်တော်လာပြီးတော့ထည့်မယ်ထည့်ဆိုကျွန်တော်ပါလေ2T 2T 1 to 8.1 to 4.8 kilo ရမယ်နော်ပြီးကျွန်တော် final sensitive heat ကတော့ကျွန်တော်ပါလေ QS equal to amro a CPA ဒါဒီကျွန်တော်တွေ့တယ်အဲ့တော့ရကျွန်တော်ပါ 8.01 CPA က 1.01 kJ per kilogram per Kelvin ဒါရီရကျွန်တော်ပါပဲလေဒီ2 minus d1 ဆိုတော့ time of fatigue is minus 22 degrees Celsius နော်လေဟောသူစီ minus 100 kilo ပဲရလာတယ်ပြီးကျွန်တော်ပါလေ latent heat ဘယ်လောက်ရှိမလဲဆိုတော့QT တွေကနေပြီး QS ကိုလုပ်မယ်ဆိုရင် QS ရလာနိုင်မယ်ဘာလို့ကျွန်တော်ပါလေကျွန်တော်ပြောခဲ့တယ် QT equal to QS plus QS ကျွန်တော်ရှိရင် QT တွေကနေပြီး QS ကိုလုပ်တဲ့အခါမှာ QS တက်ဝင်လာနိုင်မယ်အဲ့ကျွန်တော်ပါလဲဆိုတော့ဒီ air conditioner တစ်လုံးမှာဘယ်လောက်ထုတ်ပြတဲ့သူ refrigerant capacity မှာ
block sensitive heat block power name. Latent block power name. I don't know the way. No? So the body must know by 100 kilowatt over 1 to 4 swing to the general body, around general body. No? 80% general body, sensitive heat. 20% general body. Latent heat general sheet. The water general the air is the body to the indoor design condition to meet your no BP on told how it no the way on told how it community sending heat in around the 80% of the machine. I got a missing process. The missing process got general available. The state 1, state 2, state 3 no general body so point 3 determine no based on it don't do that. M 3 is equal to M 1 plus M 2 no D don't no the for don't be to general body to check video shall we do general D heating capacity not cooling capacity the loss sheet is the project assignment low comma the missing process video design calculation low paper me no tower barrister tower or not a parajiva so the quality humidity distribution of non the sensitive cold heating on yam the missing process on a way I do the one the point 2 to power the power and point to the mobile miss level comma no point 3 the point 3 in mobile the other DR general one air conditioning not a chip in way between level running to Navido supplying up in the no that you check no play people. I don't know about humidifying or dehumidifying. That is about M dot W is equal to M dot A times W2 minus W1. That is the W call. You know what I shall have our later heat and shall have near M dot W shall be on. Not you is equal to M dot W C PW or to the T. Not to about it. The later heat W. Not to about it. China comma to a detail mode which shall be on it. Let him blow shoot. No. Two I didn't know by saying to general body. Two DD on a video, two associate numbers in it, let him yard. No. That was general body. The draw general D, but the general don't do. No. So, two as you will do, that's what general body. Later he the variation pronunciation on it. General Shaman saying, RW times 2 to 5 7. That was humidifying, dehumidifying, let me tell them zero. The humidity ratio that one. The you are GBO. The humidity different over the GBO. So the normal T for shall be barren. No? So the matter is a 2 point amount. Water cooler is operated to have evaporative cooling or air about 1.5 kg dry per second. The mass flow rate. In which entering air has 0.0135 kg dry sheet. To it, entering humidity particle. The leaving air mass with about 0.0147 kg per kilogram dry. That is the paper machine humidity particle sheet, respectively. How much is mass flow over a paper? For a paper, mass flow sheet or unloadable flow sheet. Where's the amount of later heat increase? Later heat block dynamic. What is Psychrometric 0.1 and 0.2 block? Later heat block dynamic. The humidity ratio different in the comma. Proud to be later heat block dynamic. And I develop block mass flow rate. A known value under a child the woman team the final value the mass flow over a paper she may under the blue shame to a more later heat shall be. Another W under a time, reducement W1. Under 80 bar in row 0.15 kg or dry per second sheet. W0.0147
kilogram amateur per kilogram join. Kilogram the 0.0135 kilogram amateur per kilogram join. As we do it, another W 1.8 e to the power minus 4. That is 10 minus 4. So, kilogram of water paper per second. 1 second, 1.8 times 10 minus 4 kilogram sheet. Kilogram of water paper sheet. Around the number 2 demo, another W. Another W. 257 or 10 comma. 0.4 kilowatt energy. Increasing pressure. Another two dollar. Now the robot, and the unit can do comma. Probably, and that be increase upon it. The humidity, tap it up. I did not know in the ball, tap at the ball. No, so more or less hazy 410 watt sheet. No, now the 2.10 about power 0.0152 kilogram drawing on it. No more 0.2 reduce 0.0136 kilogram drawing. Power, to humidity. The job about parcel the humidity line upward to the comma to the humidity level the job. So to the minus minutes. Job about it, decreasing job. So what had happened, humidity by only below more much register at it level 1 kilowatt. Yeah, Tazi, the humidity generate into design humidity in your comma. The general humidifier told me about it. Could generate low at it. Minimum set level yard beyond. The humidifier told me. More to kind of engine of a humidity level and anything. Today, comparative level. As a general body, a camera, no, a pay them general body. The humidifier general take me off to a general body. Humidifier no beyond the bubble, so later he take beyond. So that are the nobody. Humidify the humidify the general body. Do it. Chinia wrong condition with a moody video and rotate it not be up. So that so do it in Lima. Son of a man. Sabio, to you. Papa me. I don't want to do the money.